Sí, ya sabes que hoy llego. Ya sale. Ya bromas, mucha agua. Sí. Es un chingo de agua. Adelante, en el siguiente costo cuando se pone bien, se inunda bien feo. Sí. Y más de aquel lado. Sí. No, aquí se sube el agua, pero allá por la otra lado, la otra acera, sí se pone peor. Otra vez el granizo. Después sigue la de Chaparrita.
llovió el día de hoy, gente. No les podía comentar nada en la camioneta porque se dio mucho ruido, pero sí llovió el día de hoy. No se crean que me voy mojando. De cabrón, traigo mi impermeable y traigo mi paraguas. Ojalá y se alcanzara a notar cómo se ven los cerros. No creo que se note. Tiene aproximadamente 40 o 50 minutos lloviendo. Viene un viejo en moto. Échale, pelado. Pues ya va hoy mojado, pues ya que le pela. También ya voy con las chanclas todas llenas de agua, pero ni modo. Lo que callamos los jodidos. Hoy nomás, qué tristeza.